Всем привет, это Азамат. Мы прибыли в Ржев, это 200 километров от Москвы, к северо-западу, к западу от нашей столицы. Ржев – это первый город по течению Волги. Мы находимся в верховьях Волги. Это крупнейшая река Европы, одна из крупнейших рек мира. И Ржев – это город воинской славы. Здесь в 1942-43 годах шли ожесточенные бои. И битвы за Ржев, битвы под Ржевом, бои под Ржевом являются одним из самых кровопролитных эпизодов Великой Отечественной войны. Великая Отечественная война, так по-русски называется то, что в иностранных языках именуется Восточным фронтом Второй мировой войны. Мы с вами сейчас находимся на территории Ржевского мемориального комплекса. Позади меня вы видите памятник советскому солдату. C'est une statue de 25 mètres qui se dresse au sommet d'un tertre octogonal de 10 mètres. Le jeune guerrier se tient dans une tunique et une cape qui flotte derrière son dos, qui l'enveloppe complètement d'en bas, se transformant en un vol de grue. Les oiseaux ferment les structures métalliques de ce pot. Ainsi, l'effet de la statue planant dans l'air est créé. La tête du soldat est inclinée. Il regarde passer les visiteurs du mémorial se trouvant devant à la statue. Le visage du soldat est paisible et réfléchi. Le monument a été inauguré en 2020 par le président russe Vladimir Poutine. L'image du soldat qui se dissout dans les nuées d'oiseaux provient du célèbre poème Les grues du poète soviétique Rasoul Gamzatov, devenu emblématique grâce à sa mise en musique par le compositeur soviétique Ian Frankel. Rasoul Gamzatov a écrit le poème Les grues après avoir visité à Hiroshima le parc commémoratif de la paix et le monument d'une fille japonaise, Sadako Sasaki, qui souffrait de leucémie après l'explosion atomique faite par les États-Unis. Sadako Sasaki espérait qu'elle guérirait si elle fabriquait 1000 grues en papier, utilisant l'art de l'origami. Pendant que Rasoul Gamzatov était au Japon, il a appris que sa mère était morte chez lui. Quand le poète est revenu du Japon, il a pensé à sa mère et à la fille japonaise Sadako Sasaki. Il se souvenait de son frère qui était mort dans la Seconde Guerre mondiale. Il se souvenait d'autres personnes proches mortes dans la Grande Guerre patriotique, dont le résultat a été la victoire de l'Union soviétique sur l'Allemagne nazie dans la Seconde Guerre mondiale. Cette chanson est dédiée aux millions de soldats soviétiques qui sont morts pendant la Grande Guerre patriotique, pendant la Seconde Guerre mondiale, ainsi que victimes des guerres de tous les temps. Я предлагаю нам послушать песню «Журавли» с субтитрами. Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Mm-hmm.